58. 58. Dijelovi tijela. Kroppsdeler. Crtam muškarca. Jeg tegner en mann. Prvo, glava. Først hode. Muškarac nosi šešir. Mannen har på seg hatt. Kosa se ne vidi. Man ser ikke håret. Uši se također ne vide. Man ser ikke ørene heller. Leđa se također ne vide. Man ser ikke ryggen heller. Crtam oči i usta. Jeg tegner øynene og munnen. Muškarac pleše i smije se. Mannen danser og ler. Muškarac ima dug nos. Mannen har en lang nese. On nosi štap u rukama. Han har en stokk i hånden. On nosi i šal oko vrata. Han har dessuten et skjerf rundt halsen. Zima je i hladno je. Det vinter og det kaldt. Ruke su jake. Armene kraftige. Noge su također jake. Beina også kraftige. Muškarac je od snijega. Mannen laget av snø. On ne nosi hlače i kaput. Han har ingen bukse på seg og ingen kåpe. Ali muškarac se ne smrzava. Men mannen fryser ikke. On je snjegović. Det en snømann.